lamsago tini ani YouTube channel o joto naitongnai khapangni dakte bukjangno tini norok kani video no sajagoi tongkha norok support khaidi tei subscribe khainani tapokdi norok kani video no paithak jora naitongdi tini ang norok no phwrwngmung kok sanani swkang phwrwngmungni 1 ni 8 9 pad no ang porikha narbana aboko blakhano nangmani kok thai blakhano nangmani kok sini sikla rokni bagai yang norok no porikha narnai norok busuk jarotei bujiman busuk jarotei gyan wansukman abo norok ni busuk wansukmung kotor tong abo norok no saimanai ang norok no porikha narnai tini puthar bible ni kok thaino ang sela nuphani phwrwngmung rok no khwnadi tei numani phwrwngmano sak nangjagya ta wngdi tamoni hinba aborok nini khorok no mwchang rwnai khumtrang tei nini kotok ni rang bwtang hai wngnai friends song tini norok oro khanai mankhana norok busuk jartoi non sago thepaiman norok o kok therok no thepadi norok ni salsa sungsa sangnai norok ni bumbu khani kok no khana kangkhe norok oro mangkha kotok ni rang bwtang hai wngnai hini friends norok khanawi bujiwi tongkha norok sak no lama kahamo yapiri sadi tei lam kahamo wansukmani swrwngdi friends tini chung salsa buma buphani obhigota nai chela hingke bupha bwrwi hingke buma norok ani bum buphani kok khnaiya hingke bum bupha busuk chajagya ang norok saimana kwchung salsa bum buphani obhigota ngai thanai gapru chin bwsaroko chini kok no khnaiya afur chung bahai ma tongo kahain bagui no norok tabuk no sak no wansukui cholidi tabuk chini bum bupha norok ni bum bupha lekha pora khlai tini bo norok khabari kaham ko pordi tai samung kaham no swrwngdi tomung kaham no wansukdi asukno jotono.